Siła łemkowskiej kultury.
Tower Junior. Lemko Tower Junior to największy power, ok? Próba. 3, 2, 1. Lemko TV zaprasza Lemko Tower Junior! Ale to trzeba, żeby równiej było. Ale tak, ale to była próba, nie? To druga próba. Lemko TV zapraszają Lemko Tower Junior! Zaprasza Jut. Dobra? Julka, nie baw się, tylko patrz. Albo zaprasza. Zaprasza. 3, 2, 1, start. Lemko TV zapraszają Lemko Tower Junior! Siła łemkowskiej kultury.